थाइना ममांगैदा अवांगथंगबा अमेरिकादा यामना ममिंग लेरबा ललोनबा मचिन मनाव अनिखक लेरमी मयाम्बा अदुना ल्यूकस कवी मनाव नुपा अदुना ओरिसियस कवी ल्यूकस मथौना यामना लैबा मसा मऊसु फबा मितानी अदुगा ओरिसियसती लौसिंग यामना लैबा मसक मतौ फजबा लैसाबी खुदिंगमक्की मितानफम ओइबा पाखंगनी मखोइगी लम अदुदा ओरिसियसपु पामजबा नुंसीबा लैसाबीसी मसिंग थीबा ngamde तौइंगुमसुंग ओरिसियसती नुंसी नुंगोल कया चंगदे महाकी वाखलदी मतम चुप्पदा मयाम्बगा ललोन इतिक तौरगा सेल तानबगी वाखलदा लेरमी मखोइना ललोन इतिक हैबना लमदम अदुगी सेल पाइबा मीसिंगी मनुंगदा मखोइना मांजिन थारमे सेलगा पाइरे मसकनगा फजबने मचिन मनावगी पाउसी लम अदुगी निंगथौ कार्लुगी मनाकोंग यौखिरमी निंगथौ कार्लुना महाकी मचानुपी अमत्ता पोक्सबीदु ल्यूकस की दमक हाइनरमे अदुबो ल्यूकसना मखोई खा थंगबा भारतता अरोइबो ओइना अमुक्तंग ललोन बचलुखिगे अदुगा लुहोंबदु याजगे हाइना हाइरमी निंगथौ कार्लुनसु मचिन मनावगी वाफमदु याबिरमे असुमना मचिन मनावदु हंदक्ति निंगथौगी लानमीसिंगना मतेंग पांगबिदुना समुद्रदा जहाज थौदुना चलम्मी मखोई नुमित कयानी ngamkhai udraba samudrada jahaz thawraga chalami makhoi numit kayani chalabagi matungda bharat ki simana romda thaujinba horakhi adubu laibak thibadi yaugadaba kharatang walinge matamda akanba nonglai nungsit amana jahaz aduki maikai mathong maram khangdana yangna chenthakirami isingi lambi pumnamak leichil namphaina kupkhre makhoi kari taugadabano haiba khanglamde makhoi pumnamak isorda haijaba natana upai leitre असुमना पुंग खरदी लंबी उदना थौरबगी मतुंगदा मखोई तौफम खंगदुना मखोई मसेन पुंसिनरगा मखोइना पुरकपा युसिंगदु थकलम्मी अदुदगिदी मखोई लोइनमक तुमथखिरम्मी कयाम कुइना तुमलुरबनो हाइबदी खंगद्रे मयामदुगी मरक्तगी ओरिसियसती नंताना हौगलक्खि अदुगा कोयंग यिंगलम्मी अदुगा महाक यामना कन्ना लावरक्खि अतियासी मयक सेंगले नोंलिंग नुसित लोइख्रे मयाम हौगनरो ओरिसियसना पुमलांग लांगबदु ताबदगी मखोई लोइनमक हराउना चेंथोकनरक्खि अदुबु मखोइना अमुक्ता खंगद्रिबा इथत अमदा जहाजतु पंदुना लेरमखि मखोई पुमनमक जहाजतगी इथत मचा अदुदा कुमथनरकलम्मी मखोइगा लोइनरकपा लानमी खरना जहाज अदुगी अतेक अकाइदु सेमजिल्ले ओरिसियसना इथतु कोइरei लेदुना येंगबा मतमदा ताइबंगमी अमत्ता उबा फंगलमदे माइकै अयाम्बा जंगल ngakta ओइना उइ ngaiहak मखोई कोइचत चलबगी मतुंगदा खोंगलंबी मचा अमखक थेंगनरमी मदुदा मयाम्बा ल्यूकसना हाइरखे ओरिसियस वा हाइगे ताव नहाक जहासिगी मयादा लानमी खरगा लेरमो अई मखोइगी मरक्तगी अहु मरी पुरगा खोंगलंबी सिदा चलगा उहै उहै थिरुगे सा तानबा याब्रा यंगोगे ओरिसियसना मयाम्बना चटख्रबदा तौफम खंगदबदगी अचौबा नुंग अमगी मथक्ता फमलगा जहाज सेमबदु यंगलम्मी मरक मरकता मयाम्बदु हलक्प्रा हाइनसु यंगलम्मी अदुबु मखोई अहिंग थेंगलबा फाउबा हलक्खिदे लेहौरिबसिंगदु नुंसा यामना तिनरमी असुम तौना अहिंग अदुमसु हौखिरमी मयाम्बा हलक्तबदगी वाखिबना ओरिसियसती अहिंग तुमखिदे नोंगानबगा महाक उमंगी माइकैरोमदा मयाम्बना चटखिबा लंबीदा चटननबा सेम सारे महाकी लानमिसिंग अदुना महाकी मतुंग इननबा होटनरमी मतमदुदा ओरिसियसना हाइरई नखोई जहासी यंगसिलमो अई तोमता चलुगे अई याम्बा अमसुंग महाकी खुंगबुसिंगबु पुरगा सोयदनमक लाकनी नुंसा थिगनु असी हाइरमलगा खुचु खुलाई निंगथीना पुरगा उमंग तमना चटखिरम्मी महाक लेप्तना उमंग तमना असुम लाकपना नुमित मंगाल उबा फंगद्रबा उमंगदुगी मयाइवाई यौसिलक्लम्मी लमलक्की अकीबा फंगलबा सा कई कयाना खोंबगी खोंजलसु तारक्खि अदुबु महाक अकीबा फाउदे मयाम्बा ल्यूकसपु निंगसिंगदुना अदुम चटपा लेप्ते खरा चटलगा योंग ngakta leiba yonggi umang amakhak thengnarami yong mayamdu mahak uba matamda kaiduna seli yong singadugi marakta yong amakhakti tuminna tasilaga phamlaga lei ओरिसियस ना योंगदुबु हेंदोकलगा चटके तोबा मतमदा योंगदु मिरोल nganglakki हे थौना फरब नुपा नाहकना थीरिबदु अई खंगी नाइखो अईना हाइबा इलबदी नाहक अवाफमदगी नसाना कंजब ngमगने
Wafamsi taba matamda Odysseus sap lepi. Yong aduda yamna ngakna yengi. Yong aduna makha tarakhe. Ayhakna wangang basida nahak ngakpra. Tao haige. Ayhaksu ithat asida lamuk na kiba numit adudagi yong on kibani. Ayhak Mexico gi lalon bamini. Ithat asigi nongpok thangbada sara kaubi masak matau phajabi jadu haibi hingchabi amakak leibani. Mahaki jadu gi chai aduna thengmami khudingmak mahakna pamba sa onbani. Aisu chahi 10 muksi yong olaga mafam sida leiribani. Atai aigi nakta leiriba singsidi asengba yong ngaktani. Hingchabi sarana aibu hanaba thibadagi aina tuminna lotlaga leiribani. Karigumba nahakna aina haiba labadi nayamba amadi aikhoi sa othokiba pumnamaksi mi amuk hanna onba ngamgadoribani. Wafamsi aina nangi nayambadasu hakibani. Adubu mahakti thawoina takide. Mahak haujik soidana sa olamnani. Odysseus na amu hairakhi. Marup kari togodabano haibado takpiro. Ai soidana mayambu thawai kangani. Yongduna makha tarakhi. Aina phamliba achauba upambi asi hingchabina mitrang tauba yadaba magul leiba pambini. Masigi manasi noi khairaga nahakna chagadabani. Hingchabina karigumba ama hekta pijanabo honarakani. Mahakna pijaba posingdu chadringaida nahakna unasi tuminna umsilabadi nahak mahaki mitrangdu changmangamloi. Asumna wari pumba sanaba loirami. Odysseus na unasingdu khara hekle. Mahaki khauda hapsille. Aduga khongchattu makha tarakhi. Asum leptana chatlabaki matungda yamna thajadaba mafam amakhak thengnarami. Mafamsi yamna phajaba haikol leikol phajaba machu machugi lei kaya marumsu salammi. Uhei makhal makha kayasu tekthakhay pale. Mafamdugi phajabana Odysseus ki wakhalda manglaibakum khalammi. Asumna leikoldu phana yamna changsilabagi matungda yamna phajaraba konung amakhak ure. Konungdu tamna paraprap changsilaklammi. Konunggi akoibada nongsa kai lamok sanbi sanau iroi saji kaya marumsu kunduna tumin leiba ui. Mahak yamna ngakpa phaurammi. Maramdi tamthiraba sa kaya amasu yauri. Adubu makhoi loinamak ateba sa oina phamlaga leiba thengnei. Sa sing aduna karimata tawraktabaduda mahak konunggi thongjaudu tamna thong thilure. Thongdu tapna hangdorakhi. Thongdu hangdorakpa matamda masak yamna phajabi Rajkumari manbi amakhak tapna thorakhi. Nupisi hek uba matamda ngauroidaba mi leiroi. Nupi asigi masamdu sanamachu oi. Mahaki masamdu mahaki sengtak tauba khwang adudagi hendoktuna leimaida chingli. Mamit adusu yamna phajaba saji amagi misnani. Tathak e. Machin bansu adar gulab kumna ningthijai. Odysseus na nupi aduda ngauraga yenglingi matam aduda Rajkumari manbi adusu Odysseus ki phajaba masak wang chauba phallaba lengjum adugi su mathakta nokmi bachinbaldu uba matamda nupi adunasu pungngau hek ngaukirammi. Makhoi animak ngaihak leraga mitkap thorakpagumna nupi aduna hairakhi. Nahak Odysseus natra. Nahak kinayambana nang bulakani haiki. Aduna aina nahak pungaramlibani. Asumna hairaga konung manungda changlaknaba hairakhi. Odysseus na manungda changlaknaba kanda nupiduna mahak lamsang lakpagi chak soidana lamnamlagani. Laklo nahaki chanaba thorang torge haina atopa chaksang amada phamhallammi. Odysseus ti tasengna ngarangdagi karisu chadribani. Mahaksu hoi hairaga table chokri tharibaduda phamtharammi. Matamduda mamangda yongna taklakhibadu ningsinglakhi. Mahak mirak narak yenglaga siam saduna nupidu thorakpa ngairammi. Nupi aduna atopa ka amada chanaba makhal khara semkhre. Aduga nupiduna laiwa mantra khara chanabaduda sonjillammi. Aduga chanabadu puthораktuna nokphet tawraduna hairae. Se hauraba mathel singse habiro. Odysseus na tuminna nupidu uhandana ngasai purakpa unadu ama umsilli. Aduga nupi adugi chanaba singdu chaba horakhi. Mahakna saringai matam aduda nupi aduna yamna khulai thuna mahaki masam asangba maraktagi mitrang tongnaba chaidu puthorakhi. Aduga murum solaga yaw olo haiduna lauraga Odysseus ta thilakhi. Adubu mahaki mitrang dudi Odysseus ta changlamde. Khudak aduda Odysseus na
फुक लाउना हौगत्लगा नुपीदु ताप फाय अदुगा हायरक्खि नाहा कनानो सेंना हायो नत्रबदि नथ्वाय लौगनि असि हायदुना थांसांग हायगलक्खि नुपी अदुना कपना कपना हायरक्खि अइबु गाकपियो इबुंगो अहि लानख्रे अयाक्सी लेबाक अमगी राजकुमारीनी अइगी इमिंगना तारा कौई अइना अंगांग ओइरिङै मतमदा यामना मित्रंग हाइबी हिंचाबी अमना अइबु इमा इपा लोइनमक हातोकपिरगा मफमसिदा पुरक्खिबनी महाकना अइबु मचाकुमना योखि अदुगा महाकी मित्रंगी महिपुंबा अइंगोंदा तंबिखि अइना लैसाबी फारकलबा मतमददि महाक नोंगमा नोंगमगी तमथीबा लायोंग अमना नादुना सिखिबनी मतम कुइना अयहाक कोनुंगसिदा ताइफुंग मी अमत्ता उदना इतोमता लेरकबनी महाकी मित्रंगसिंग असि अइना हायहोबना अइगी चाबा थकपदि अवाटपा लैते मफमसिदा मियोइबा कया मरक मरकता लाखि अदुबु अइना तांजादुदा ओरेसियसना मरक थलक्खि अदुबु नंगना मखोइसिंदु सा ओलनबा नत्रा सुम्मी अइना मखोइदो सा लोइनमक ओलनखि ओरेसियसना हायरए करिगिदमक नाहकना अदुक मिनुंगसि हैत्रिबनो अइना तौख्रिबदो मखोइगी लमचतनने अयहाक हाना असुम तौरमदे मफमसिदा लाखिबा नुपासिंगसि अइबु मांगनबा पाम्बा सानापोटकुम खनबा कया थेंगनखि अइना मसिगुम्बा मखोइगी मियेंग असिदगी कंजनबा मित्रंगना मखोइबु सा ओलनखिबनी नाहाकी नयाम्बा ल्युकसु अइना महाकी मी खरगा पुन्ना हामेंग ओलंदुना थमले वाफमसि ताबा मतमदा ओरिसियसतु यामना इकाइरम्मी अदुगा हायरक्खि नाहकना अफबा नुपी अमा ओइरबदि अयहाकी इयाम्बा अमसुंग अइगी लानमिसिंगबु अमुक मी ओलहनबियो अयहाक नाहकबु खुरुमलगा हाइजरे मतमदुदा तारादु ममोन नोक्तुना खुम्मी अइना फत्तबा नुपी ओइरमलबदि ngarangna makhoi loinamak hatpa yaina aduga ibungobusu aina khudum chanba yai tasengna nahakbu hek urubadagi aigi kachan khraba thamoida nungsiba kauba sordo holakhibani aihak karisu apamba leite nahakna haiba khuding injagani ibungona aibu nungsibiyo aigi nungsibabu masa khangbiyo asi hairaga amuk mamittagi mapi tarakhi Orisias tu kumpham khangdre tumin ngai hak leraga hairakhi phare aigi iyamba aigi mising tu piu tarana mapalda thoraktuna hameng makolom da changduna isingda karigumba khara sholaga khikpa matamda hamengdagi makhoi loinamak mi onthoraklammi masagi maralya jaraba matungda Lucas amadi mahaki kangbudu tara amadi Orisias pu thagatkhi Orisias na haijabadagi laikol aduda sa olaga leiriba kai yaw nongsa saji sanbi sanau yong pumba mi loinamak olhallammi makhoina tarabu aduki matek thagatlammi mi loina olabagi matungda Lucas na asumna harai inaw aikhoi chalasi yumdagi thorakpasi matamdi koire aikhoi amok khongchat makha tarasi Orisias na khumi chumi yamba aikhoi halasi asi haiduna chatke toba matamda tarana hairakhi aina nahaki apamba bumba pangthokle hojik aigi apamba matang ibungoda haijari aigi nungsibabu mirai bigadoribra makhoi ani na hainariba singdu Lucas na haiphet tarabaki matungda hairakhi Orisias chalasi thengle adudagi di makhoi mathang mathang thorakle jahaz tamna chana khirami Orisias ti tuminna wa machet amata haidana mayambagi matungda asum chatkhi taradu konunglomda tuminna khambangamda kaptuna lehawi makhoi pumba jahaz yorabada jahaz ta kakhatuna jahaz tu thauba horami jahaz tu khara khara chen ba horapa matamda Lucas na manaw nupa Orisias bu jahaz tagi kanna torbalomda inthakirami aduga harakhe chalo nahaki sahenbi taradu loruro mahak nahaki nungsi machakna ngauduna mathoi thakiba tare chalo thuro iyamba ngairamge asumna jahaz tonglamba mayamdu punna hauna nokminnarammi hojik amuk taminnersi Hijam Guno singhagi wari macha kaidongai amuk lamjau soroktagi laptakna leiriba sukna uriba umangni umangsi taba chatpa yaba lambi amata ude taibang pangi miyoi amatana mafamsida changkhidaba kuiraba male umangi akoibasi lep chenba thungna wangkhraba singnangtana pungkup kupagum tawri itihas ki leimaida irigadra iramloidra khangdre asumnadi hainai umangasi salangbaji kauba thoidok hendokna
lai tinga tainaba hairaba amaiba amagi ingkhonung oirammi. Umang asigi mayaimaktada pak chauraba pukri amasu lerammi. Pukri asida mahakna chauraba lairen amakhak nga yokpagum yoklammi. Loiba naiba taibangi khongchetni. Magi punsigi numidang wairam yoroklaba matamda maning makha tamna lehaunabagi-damak lairendubu mahakna thadokpirammi. Thadokkiba mathadokti asum tawi hai. Hiyang hiren muk chauraba punsiraklaba lairen asina taibang mi meraktasu mabu thajabasing adutada phangamdraba adugumlaba manidu pibirammi. Asigumba phangamdraba hiyai asibu pibikhiba kanamatana haiba ngamlamde. Aduga masigi mahaidi numit asidagi hauna lairensi maning makha tamna mana pamba atop atopa murtigi sakpham lauraga lai makki saktiga singnage ningliba mioibabu mahakna irai laina maithiba piba ngamlammi. Laihutlon khangle haiba mi phawbana mahakpu pha punduna adungai sizinakibagum sizinaba ngamlamde. Suklaba mamlaba umang asigi mayai maktada haujik maksu pukri si leiri. Tongamdaba leitraba lairen asigi layonpham sanafam oiramba pukri. Pukri asimaktada umang asimaktada lairendo lairamloi haiba kanana haiba ngamgani. Kanana changlugani asigumba mafamsida makhongna thongna mamang thiba singnatana. Adubu changlabani aihakti mafam asida akibagi masakni. Kibadi lairi angakpa amaga thengne. Mafamduda yoroklabadadi aihak ithanata natlamdre. Chaura chauraba layoiraba ujausingna saugri haubagum kongna hauriba maton punglaba utonsingna wangkhibana korau malang panda pairiba nongi chingdumga wari sanabagum uriba ikai iki pumnamak thadoktuna tangjebini hainabi urisingna ngasidi pangal chawi hainaba pamel ujausingbu pungam thangamdana khongdagi ton phauba yasinbiduna tala urei mapansingdu urigi mapan tanglabagum uri. Langjak kwaksingna aki akhang leitana sanajaba phangjare. Ritu matam oibana aram khorangbatana choktharaba prithi lemai thakta kumgi inau phanglabada anoba phijol honglakpa matangni. Khongnembi hanauna kauren sanpuk erekle. Sadu narasu tangang le. Umang ngasigi manung hek yorokpada haujikta nongthang phuina churamba nongdu khanghaudana lepkhre. Maikai mari pumseng sengkhre. Pamel unada napliba nongi irikta numitki masekna yeiba matamda hiramani muktana panbagum ningthiri. Kadomdagino khangaude mikau amakhak ikhang khangdana tarakhi. Ta henau yamna tamlaba khoithumnaraba mikauni suklaba mamlaba umang asigi upalopal singna amuk khumle. Ta henau ingak aknai makhoi pumba sahi kaya ichik hunduna lerklaba umang asigi asikpadu karabada. Pukning nungolaba taba phanglorodaba isaigum tari. Angakpa harauba akiba pumnamak sur asina aingonda pokhanbagum tauri. Amuksu tari maikai marimak wa swai laubama. Nongthakta yangkhaluba matamda urok sangu paithorakpasu urakli. Pukning haksang animak tanik le. Isa pumba humang na iraknare. Amuksu tarakhi khoithumnaraba mikaudo. Ta henau nungaiba mang awaba mang amatani. Sangsilli manglomda mikaudu tamna. Maikaidi kadomda angakpani thajaba ngamdraba saktam thajadraba sajat. Mathot karakpi tingda yangda chumlabi ama. Mitmai taba mitphamni tungban taba sabani. Masina takpadi pamu magi makada matam kuina sasaraklebi kanagumbi sanau amani. Khutak tarabi mamit anina langi saji sangaigum maikai marida leina yengli. Set chariba mapi marol pumchot chotli khoina taba samlangna maithong tangkhaima kuppi. Sangsila aina lakliba adomda. Lairimbi haibadu oirigadra natragana kana. Mitkop kharagi matungda kadomda chatkraba amuk ukhidre. Angakpa akiba nungnang baga loinana mabu thiri ehakna amuktangga karuklabadi magi mikaudo haina khalli. Adubo kaurakhidre. Asum sangsilli mamanglomda matamduda tarakle chibon ngangnarambadu panglap maraptana. Kuning kangna lona changsilli. Akibagi masak phanglaba tau kauna hupna khutlon bayadaba makai hauriba pukhrigi mapan adumaktadani. Lam ahum mari romdang
पाकना इकोक कोकलबा असंग तिंगथौदना कुंगना हौरिबा लम मचेत अदुदा मथंतसु ओइरमद्रे अनि सुरमले मनाक्ता अफानबा सजिक पैरेगा थमनिबदुसु उरकले पैरिबा सजिकता ngatharaदुना लौखाव फुरित लिटपा पाखंग अमना मखोंग मखुत तिंगथुक्तुना मखुत ओइना थांगोल पाइरे थांगोलगी मयादा खुद येतकी खुसाना नाला नालादुना नुंगबंगना लैरि नुपादुगी ममांगमक्तदनी नुपीदुना लेपलिबदु लांगतकनबा मिट्येंगदा नौरिबी नुपीदुना हाइरए एहाक हौजिकता इम्फालदगी लाकबने नखोइरोमदा फाउदुना चलुबने इनेगा उनये नंगबु हंगबदा नंगदी उमंग असिदगी नुंगतिगी सजिक फाली ngasisu phanba chatkhibani haire aiha yum phawba changlamdana nungsa theman khraduna nangbu kauthoge haina laibane nupa duna maithongdi thangalakte asumna hangle karige haima umangsi dana trabadi sajik phanpham leitrabaro la yamna kalli haina bado kaurabro haiphet nokphet tawi nupa du aduga haire aide asitha phaninge kana kana nasu udaba मफम सिदा सजिक फानबसी आई हैनबिने ngasi ngarang tagi natte nahak amok hanabudum toro thankini haima aidi hansu halore dabada karige nangna haikridudi kari none tampa nangna haribadubo handakti phamlambadagi phuk hagwala e nupado nupiduna khumi inaunungna ningsingkiba taribra hakumgi chaudani aina chatkibado tha kaya no parodana aduna halaklibani aihak amuk hana chatpa ngamlaroi nupadugi mamangmaktada changsilai mayoknana leplaga amuk makha samtharae mangonda aidi asengbadu hadoklamlabani ipagumba adudabu aina leiruba kaina ina kaira khundunabu kaidongni aidi hanasu haidra nangonda nahakna haibata induna lakpani aidi nahaki lamchat sajat pumba ai loinamuk tai aina hek luhongkhiba numitagi natra nahakna mihna kinaraba changamdraba umang manungsida yakabung raklibase nasaksu lepak machu ole nasasu saru polang aidi nangna haibadagi chaluba natra asumna hairamlaga mamit animaktagi mapi sintharakle makha tathaba ngamdana hik hik kablakle henau makhutta pariba thangoldu thadoklamduna mamangda leplibi adubu mathada jejet konsinbire nonggi irikna cholabi samlangdu nanthabire paukhomde amata pirakte mamangmaktada leiriba achauba pukhridugi khohi machugum musuk muraba ising adomda munna yenglaga lei pumchik chikre adudagidi aihak mamanglomda changshille matamduda kanano amana khanglaw larakpa matamda ai khangprek khangi asumna laurakhe ho thagi hisab kaya sure khangdrabaro bil hek lakbadagidi khunthak khunka chele thorem waremda paisa hondokpasi kharkhit tokpiro haibasi yadredana handakti angangi mingsu changedoribani lauraklibadu nupa machagi mamani suklaba umangla aige kara haibasi ai mafam khangdre maikai mari mag pumam khre kaidawe amok henauga magidamak wajarabi tampaka unaragadaba ai hakka